Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Baphulaphula ke lapha ke sawuthetha ke ngemeko yeKaizer Chiefs kunye neCAF Confederation Cup, njengoba niyazi Kaizer Chiefs sigqithele ke komnye umlenze. Sayikhutshwa into yokubana iKaizer Chiefs izawudlala phaa neSimba SC phaa eDRC. Baphulaphule iKaizer Chiefs izawunduluka phaa nge-17 ka-Okthobha ibheke phaa eDRC, ize nge-24 ka-Okthobha iSimba FC ibuye apha eMzantsi Afrika izodlala phaa neqela ke leKaizer Chiefs. iKaizer Chiefs ke baphulaphula isuka lapho xa ithe yaphumelela izawungena kuma-group stage ke ngoku lapho ke okhanyisa amayo bazoba nelungelo lokubana ke babe badlala. Umbuzo ke baphulaphula uthi ke ngoku ingaba nina niyibona iKaizer Chiefs izawuqhuba kakuhle lapho kuCAF ekubeni isokoliswe yitim ibiqala ngqa ebomini bayo kungena kwiCAF, laa tim ibethwe iKaizer Chiefs kwi-penalties xa ngoku bezawudlala phaa neSimba FC yaphaa eDRC. Baphulaphule ingaba nisho into yokubana amakhosi aza kuyigqiba na okanye azawudlula napha kwiSimba, ingakumbi phantsi kokuphefumla kwaba baqeqeshi babini baqeqesha iKaizer Chiefs ngale ndlela benza ngayo apha kwiKaizer Chiefs. Nisho into yokubana iKaizer Chiefs ingakwazi ukudlula phaa kwiCAF phaa kwiSimba baphulaphula, ngoba ke ithi into izawudlala neSimba iKaizer Chiefs and imetshi yokuqala umlenze wokuqala uphaa nge-17 ka-Okthobha bedlalela phaa eDRC, ize umlenze wesibini weCAF Confederation Cup phakathi kweKaizer Chiefs ke neSimba uzawudlalwa phaa nge-24 ka-Okthobha, udlalelwa lapha ke eMzantsi Afrika. Ithi ke loo nto ingaba nanina nisho into yokubana amakhosi azawudlula napha kwiSimba, nithelekise iperformance yabo xa bebedlala nalaa tim ke beyaphaa eAngola apho bathe babethwa khona ngo-1-0 xa bebuya bezapha eMzantsi Afrika bakora kwangu-1-0 balingana ngokwe-aggregate score. Bahamba ke ngobabheka phaa kumapenalty, yaphumelela ke Kaizer Chiefs phaa kumapenalty. Imbuzo uthi ke ngoku xa nithelekisa iperformance eKaizer Chiefs ke kwezi matches zonke, ukuqala kwiCAF uquka neleague uquka ne-knockout le igqityodlalwa phantsi kwesandla saba baqeqeshi batsha babini, ngaba nina ninethemba na lokubana iKaizer Chiefs izawukwazi na ukuyimela iCAF Confederation Cup? Uba nitsho baphulapho nithi themba ninalo asizinophikisa, masithethe nje zethu thina izimvo, nathi singabantu sinendlela esibona ngayo, nathi ezinizimvo angeke sizidelele, angeke siziphikise, ngoba ibhola imnandi ngokubonisana. Thina ngeyethi indlela kasiqwalasele umcimbi eKaizer Chiefs, ithemba lokubana ingakwazi ukuphakamisa kakuhle phaa kwiCAF lithanda uba mfiliba, ngoba iKaizer Chiefs inabo abadlali abathe abangakwazi kuyenza into yokubana ibambelele phaa kuCAF, futhi aba badlali bebengakwazi ntsho ukuyenza iKaizer Chiefs phaa izolo ingabethwa siStellenbosch, ngoba ke ingxaki nayo abaqeqesha ababini beKaizer Chiefs ngathi khona le nto bashota ngayo, uba yo-experience mhlawumbi khona le nto bayenzayo ingahlanganiyo, ngoba abasinikeza ithemba lokubana iKaizer Chiefs ingakwazi umelana neCAF phantsi kwesabo isandla. Ewe mhlawumbi ibingomnye umqeqeshi okanye kuqhubeleka uNabi lo ngendlela yakhe, mhlawumbi besingatsho sithi ke ingakwazi ukubambelela, ngoba uNabi nje istayile sakhe ebesisebenzisa sikudelelele kunesi senziwa kwaba baqeqeshi babini, sikudelelele. Ewe uNabi akanazo ke amahlaba phaa naphaa, izikhalazo zingakhona phaa naphaa, kodwa xa kuthelekiswa iyakhe indlela yokudlala nale yaba babini azihlangana, uNabi ungentla kakhulu ngokomgangatho lapha kubo. Yiyo loo nto thina sithi themba ke lokubana iKaizer Chiefs ke ingadlula, asinalo. Baphulaphuli ke ningake ningene nani nitsho into yokubana niva njani, nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.